Tamo ongkha o srapcha kwbwi hamjakma o sak sachung totra dwkhwi khawi kotok Soroi Thwika chwla Rakesh tripura bwrni bagwi thwika bwrwi liza debbarma chwlani bagwi thwika asukta kwbwi hamjakma o jesapano khaiman eba sak thwiman belai kirima singsa o hamjakma rok sak sachung thwima bai kwbwi hamjakma da proof eba proman phunukma kwlai hinkai video no pulia simi paithak jora kaham ke nainai di. Pulia sikang sai ruwana Rakesh tripura bini hamjakma bwrni bagwi thwimani te liza debbarma bini hamjakma chwlani bagwi thwimani full explain video detail saimana muchungkai description o link rijak thangi naidi jodi saimaya hinkai. Liza debbarmani detail kisa saune class 11 pori tongo boyos 17 bosor kami koraimora abo edisi bwkhak bini thwimani reason ongkha kwbwi hamjakma o pulia sikang bo khoroksa chalabai kaham ke hamjaklai tongkha a jora chalabono yakarikha eba breakup khairikha. Olo liza sachung dukho nangjak toma jora tei khoroksa chala phai bono logi rikha atikeno a chalabai hamjaklai tongkha jora kolok romui kwneni hamjakma o walai marok nukjago a jora chala bini pas lajak alka chalani kokrok sawui ignore eba nasler jagui tongo haiphano liza abo kahai rogo kuno saya borok tesa chala buri kathalai hamjak tongo haiphano laso chala bono yakarikha eba breakup khai kalangka a jora liza bo bui kahai bini hamjakma chalano kifil mana bagi onek try khaikya haiphano bini chala bono saka nung boibe hamjaklajak boibe tamo ongya tongkhana nung bai ang kuno krikya tinini simi breakup nung bai ang a jora liza nogo kebono kwbwi kok saya sachuno bwkha dukho nangjagui din sal phage paper kagos kase nawui letter sikya bini joto bwkhani kok bo bahake a chalabai kaglakya borokni kacharo tamo onglakya a borok jotono sikya. Last pachingo tuition eba private thangai phake nogo borok kri jora liza sak sachung totra dwkhwi riwui kotok Soroi Thwika olo bini ama nogo phai nuk phakya bwsana kuchuk saka khachijak eba kotok sorojak. Phiaba a kwthini logi rigoto eba gamsa kasak dajak bag bisingo abo sabuni gamsa nokni borok phano siniya a gamsa no liza thwimani olo bini swijak letter manka joto bwkhani kok swijak hinkai arono saimanka eba nukha jeng kwbwi hamjakma o thwikya liza debbarma. Yangte khakja Rakesh tripura class 11 pori tongo parat jogotpurni bilonia South Tripura bai khobjak kwbwi hamjakma o 3 bosor tonglaimani olo bwrwini bagwi thwikya chwla Rakesh tripura. Oskulni simi borok khoroknwi nuklai bwkha manui kha loki baksa tongwi hamjaklagya 3 bosor olo bwrwitei khoroksa chwla mankha hwnwi Rakesh no yakarikha breakup khai. A jora Rakesh bo bini kwbwi hamjakma borokno kifil mana bagwi kwbangma try khaikya haiphano bini bwrwi molika kaham hamya kok bujina nailiya sim number block khairikha Rakesh no a bagwi Rakesh bini dol karoni aro bernya thangge joto bwkhani kok khulugui saka olo bwkha kosto nangjagui tesa nogo thangka a jora bini dol bono call khaising apro Rakesh saka anote norok khana nuglak a kongno khanai bini dol karon kiri jagui Rakesh ni bara nogo thangui nakya apro Rakesh nok bising tongtoti saka angkuno ongya nung nogo thangsiri tei Rakesh ni nok doga berabe log rijak doga khulugliya abono kiri jagui karon logi Rakesh ni bini amano call khai joto kwbwi kok sai riu tei saka thwinarok hwni sai tongkha ani oro mami songjak chayakari phakya Rakesh ni bini ama bwsano ulta pulta mane thwinarok kirijangma bai a horo thuyakari Rakesh no kwbangma kok sai bujugui nakya asuk bujugmani olaphano Rakesh sak kosto nangjagui bwkha norom bwkha narikmaya ongui kotok Soroi Thwika. Next day bini ama Rakesh ni bara nogo phai bwsano chirgui sosaka kuno khorang khnaya ongui olo janla kaise phiogui nahar naimani chukisaka khachijak nukha hingai aro nugui mankha kwbwi hamjakma o bwkhani borokno kifil maya ongma bai sak langma choka mwnai liza debbarma bokai chwlani bagwi thwikya tei mwnai Rakesh tripura bokai bwrwini bagwi thwikya. Saimaya bising abo kahai ongnai ongino tongo tebo abo je sago klai tongnai bo simano bujio bo simano saimano abono sanai jechik kwbwi hamjakmano hamjakma borok maya ongui sak no ta dera redi nung kwbwi hamjago kwbwi hamjakma mana muchungkhai thwithangke hayung no yakar klangke bahake kwbwi hamjakma manai bwkha norom hamjakma borokni bagwi thwima olo yang nokni borok bwsuk tongna kosto bwsuk problem ongui thang abo kebo bujia hinkai norok decide khaidi
tini hamjakma borokni bagui dia nokni ma babu takuk bukukno kosto rinamo chung asuk cherani simi ma babu chungno hamjak phaimani abo khe kwbwi hamjakma hinyada wansuk di kisa akokno afuru kwbwi hamjakma tamono hin bujimanai sana thangke ang bo agi hamjakma rogo pula breakup ongma jora kwbangma hamya wansuk jago olo breakup ongmani 6 day eba 6 din olo saimanka ani thani jotono tongo kuno mungsa kwrwi hinui wana jangnase kwrwi sudo girlfriend chimi kwrwi a jora kaham hamya wansuke bujinayo girlfriend kwrwipano kuno ongya salsa bini saitebo borok bukha kaham bujine naituki nai phunuknai tangi hinkai dunya nung ang kahai kwbangma kwbwi hamjakma naituknai naituk tongo sudo bwskango malaya simi ong tongkhana phiaba ati borok hamya chalokbai simi ta kwlai thung hinui bwkhao wansuk nakha।